اللهم رب هذه الكلمة ثم قوما محمد بسم الله توكلت على الله بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sidang salat Jumat yang dikasihi Allah sekalian, alhamdulillah, sebelum kita mendengarkan apa-apa pelajaran pengajaran dari khutbah Jumat pada hari ini, terlebih dahulu marilah kita meningkatkan iman kita, takwa kita, membaharuilah iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan pembaharuan iman pada kali ini, pada minggu ini,
kita tergolong dalam golongan hamba Allah yang bertakwa dan berjaya di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, dengan kesempatan ini saya membawa bersama kita semua dua ayat Al-Quranul Karim, dua ayat Allah Subhanahu wa taala al-maqru'ah yang dibacakan tadi dalam suratul Maidah ayat pertama dan ayat kedua. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, dua potong ayat tadi yang dibacakan kepada kita membayangkan, bahkan membuktikan bahwa agama Islam itu adalah agama peri kemanusiaan, adalah sebuah agama yang bercivilization, sebuah agama yang bersivilai, yang maju, yang mempunyai kedamaian, sebuah agama yang mempunyai ketamadunan, yang mempunyai peradaban. Dalam arti kata, siapa saja yang betul-betul beramal dengan ajaran-ajarannya, maka dia itu akan digaranti oleh Tuhan agamanya sendiri, oleh Tuhan alam semesta ini, yaitu Rabbul Izzah, bahwa dia adalah hamba Allah yang berjaya di dunia lain ini, apalagi di akhirat nanti insyaallah taala. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, kenapa tidak? Kenapa tidak? Kenapa al-Islam itu bukan agama peri kemanusiaan? Kenapa al-Islam itu bukan agama rahmatan lil alamin? Kenapa tidak al-Islam itu sebuah agama yang mengajakkan umat manusia dari hal yang tidak bagus kepada hal yang lebih bagus, dari hal yang tidak baik kepada hal yang baik dan terbaik seterusnya. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, dengan waktu yang cukup terbatas ini, saya ingin meringkaskan beberapa poin, beberapa nuktah, beberapa titik yang diajak oleh agama al-Islam itu sendiri melalui dua ayat tadi yang saya bacakan. Pertama, yang membuktikan bahwa al-Islam adalah agama peri kemanusiaan itu, menitik berat tentang perasaan manusia itu sendiri, tentang apa saja yang dihadapi oleh manusia dari segala kesulitan dan kesusahan. Kenapa tidak? Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Hai orang-orang yang beriman semua, aufu bil uqud, sempurnakanlah janji-janjimu itu. Perjanjian itu, sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, tidak akan berlaku, tidak akan terjadi kecuali di antara dua pihak, bukan dari satu pihak. Perjanjian itu apa saja bentuknya, apa saja sudutnya, apa saja bahagiannya, pasti berlaku, pasti terjadi di antara dua pihak, pihak ko dan pihak ko. Pertama, janji kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak sekali kalau kita menyelidiki, kalau kita mengkaji dalam ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah SAW, betapa banyaknya janji-janji kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Pihak pertama yaitu Allah, pihak yang kedua yaitu kitanya sendiri yang selaku hambanya as-saleh.
dan dua pihak lainnya di antara kita dengan saudara kita sesama manusia. Tidakkah begitu? Memang begitu. Banyak sekali perjanjian-perjanjian yang terjadi, yang akan berlaku di antara kita dengan sesama saudara kita manusia. Dan janji seterusnya di antara kita dengan alam sekitar. Dengan alam sekitar, dengan bi'ah, dengan suasana yang, dengan lingkungan yang ada di keliling kita. Betapa banyak janji-janji yang ada dalam agama al-Islam ini sendiri. Di antara lainnya juga perjanjian yang saya sebutkan tadi di antara sesama manusia. Manusia itu bermacam-macam, berbagai-bagai. Manusia yang bernama muslim sesama muslim, manusia yang bernama muslim dengan non muslim, dengan yang bukan muslim, dan seterusnya. Maka sebagai perhubungan di antara dua pihak ini, apa yang diajarkan oleh al-Islam itu? Islam mengatakan aufu bil uqud, sempurnakanlah janji-janjimu itu. Allahu Akbar. Kalau gitu tidak sempat saya kemukakan semuanya di sini. Langsung ayat seterusnya bagaimana berbunyi? Uhillat lakum bahimatul an'am. Apa? Ini adalah janji pertama yang disebut Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Maidah ini. Apakah dia salat? Bukan. Apakah dia haji? Bukan. Apakah dia siam Ramadan? Bukan. Akan tetapi janji pertama yang diucapkan oleh Al-Quran di sini ialah uhillat lakum bahimatul an'am. Dihalalkan bagi kamu, untuk kamu, daging-daging binatang. Bahimatul an'am. Apa artinya ini? Apa kehendak Allah ini dengan ayat ini? Uhillat lakum bahimatul an'am, sepotong ayat yang membayangkan kepada kita tentang puyuk belangu, tentang makan minum. Apa yang dikehendakkan di sini? Ini adalah hubungan siapa dengan siapa? Ini adalah hubungan manusia sesama manusia. Sebagai janji pertama yang diungkapkan dalam surah ini adalah satu hal yang berkaitan dengan makanan dan minuman. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian. Kenapa? Betapa pentingnya. Berarti kita wajib mensempurnakan janji kita ini. Sekiranya, seandainya kita yang hidup dalam sebutir dunia ini, di sini, di Narathiwat ini, di selatan Thailand ini, di negara Thai ini, kita hidup dengan senang lenang, kita hidup dengan kenyang, kita hidup dengan terik perut kita, maka sekiranya ada beberapa buah negara yang saudara kita itu menghadapi kesusahan, kelaparan dan sebagainya, berarti berkewajiban di atas siapa itu? Kalau kita betul-betul mau menjadi hamba Allah yang amanu, sebagaimana Allah mengatakan tadi, ya ayyuhalladzina amanu, harus wajib kita aufu bil uqud, sempurnakan janji-janjimu itu, yaitu di sini berilah makanan dan minuman kepada
sesaudara kamu. Sesaudara kamu sesama manusia. Sama ada dia itu orang muslim atau bukan muslim. Ketika dia kelaparan, harus dikasih makanan, harus dikasih bantuan kepadanya. Ini bukti pertama bahwa al-Islam itu adalah agama yang mengajak kepada yang mempunyai perasaan. Agama yang mempunyai perasaan. Oleh itu, kalau agama Islam adalah agama yang mempunyai perasaan, bagaimana dengan penganutnya? Bagaimana dengan pemegang agama itu sendiri? Wajib mempunyai perasaan juga. Apatah lagi perasaan kasihan belas kepada sesama manusia. Itulah tuntutan pertama. Sebenarnya itu bukan tuntutan kalau bagi saya. Itu adalah keperluan sesama manusia. Itu adalah kebutuhan kita juga. Kenapa? Masyarakat manusia tidak akan sempurna kecuali ada di sana itu tolong menolong, bantu membantu, supaya masyarakat itu hidup dengan aman dan damai. Maka apakah itu tuntutan paraความจำเป็นฮะ มันคือปัจจัยยังชีพ kita wajib menambahkan lagi kepada anak kita, kepada kurikulum kita yang selama ini kita mengajar anak-anak kita bahwa paccai yang cheap itu ada 4: pakaian, jarak, sarung, tempat duduk dan sebagainya. Bukan sekadar itu. Aufu bil uqud adalah paccai yang cheap utama. Sempurnakan janji-janjimu itu. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, sayang sekali waktunya hampir habis. Di antaranya bukti bahwa agama Islam ini adalah agama kedamaian yang mengajakkan kepada yang punya peri kemanusiaan. Ayat berikutnya, wala yajrimannakum syana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu. Allahu akbar. Jangan sama sekali kita selaku orang muslim melakukan perbuatan yang tidak baik dengan sebab ada satu golongan manusia yang jadi musuh, yang jadi seteru kepada Islam itu buat hal tak baik. Maka kita nak ambil tinok ke, nak ambil balas dendam, kita buat juga kalau tak baik. Jangan sama sekali. Allahu akbar. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil haram an ta'tadu. Jangan sama sekali. Dalam ayat mengkasih contoh, memberi contoh, kalau sekiranya di sana ada satu golongan manusia yang menyengkatkan kita dari memasuki Masjidil Haram, Baitullahil Haram, satu tempat, satu lokasi bagi umat Islam itu adalah terhormat. Maka jangan sama sekali hei umat Islam dengan dia buat gitu kepada mung siapa mung itu antak tadu. Mung itu melampaui batas. Jangan sama sekali. La ilaha illallah. Coba kita tengok agama mana. Kalau kita lihat kepada Yahudi, agama Syiah, dua-dua agama ini sama. Tidak nanti orang wak nyanyo dia. Bahkan dia itu suka wak nyanyo kok orang. Bahkan dari agama mereka itu boleh pahala pula dah kalau dia itu boleh bunuh kita. Allahu akbar. Apa agama lagu ni? Ini menandakan bahawa ini bukan agama Allah. Bukan agama Allah kerana dia tidak rahmatan lil alamin, kerana dia tidak mempunyai peri kemanusiaan, kerana dia tidak mempunyai sifat kasihan belas sesama manusia. Akan tetapi agama al-haq yang sempurna, yang betul, yang sejati itu adalah agama al-Islam yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut perintah-perintah Allah dalam Al-Quran dan dalam sunnahnya sallallahu alaihi wasallam.
Akhir kali sebagai bukti sidang Jumat yang berbahagia sekalian, bahawa agama Islam, agama peri kemanusiaan, datangnya ayat seterusnya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Allahu akbar. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Hendaklah kita sekalian tolong menolong atas kebajikan dan kebaikan. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Sebaliknya, wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Jangan kamu tolong menolong, bantu membantu dalam hal kejahatan dan permusuhan dan perseteruan. Allahu akbar. Apa saja yang akan membawa manusia itu jadi seteru, jadi musuh, jangan sama sekali. Tetapi ini ternyata berada di dalam agama Syiah, agama Yahudi, dan agama yang seperti dua agama ini. Allahu akbar. Oleh itu, sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, kita cukup berbangga dengan kita selaku seorang muslim mukmin, ya ayyuhallazina amanu, yang kita menganut agama al-Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan usaha sedaya upaya menunaikan, melakukan, melaksanakan apa yang ada di dalam ayat-ayat Al-Quran ini. Mudah-mudahan dunia ini kita bisa memberi saham. Kita bisa memberi saham mi sun ruam dalam menyelamatkan dunia, dalam menyelamatkan masyarakat dan sebagainya. Itulah al-Islam yang sejati. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayyuhal muslimun ittaqullah la'allakum turhamuna wa tuflihun. Sidang Jumat yang dikasihi Allah sekalian, khutbah ini tidak memadai dengan kata-katanya saja, dengan khatib itu mengeluarkan khutbahnya saja. Khutbah ini tidak akan menjadi kenyataan. Khutbah ini tidak akan menjadi ความจริง ตราบใดที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่นำสิ่งที่เขาได้ฟังมาตะกี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเอง มาประยุกต์ใช้ในสังคมของเรา เพราะฉะนั้น saya menyeru kepada kita semua bahwa masjid akan mengadakan satu amal khairat untuk kita membantu saudara kita di mana saja yang mereka itu berkelaparan, yang mereka itu menghadapi kesusahan, supaya kita ada saham dalam hal itu. Oleh itu, khutbah ini berharap kepada semua saudara kita, kasihlah, berilah pertolongan tadi. Mudah-mudahan dengan pertolongan ini jadi amal soleh kepada kita, dan kita akan bertemu di syurga Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala nabiyyina Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afin al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwwihim. Allahumma alayka bil yahud wa man awanahum. Allahumma alayka bis syi'ah wa man awanahum. Wa Allahumma dammirhum tadmira ya rabbal alamin. Allahumma احفظ إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم أطعمهم واكسهم بلباسك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.